PNTL prende motorizada 100 resin husi militante no simpatizante Partidu Fretilin. Iha kuarta semana ne'e, PNTL Munisípiu Dili hala'o operasaun iha kapitál Dili no konsege prende motorizada 100 resin husi militante no simpatizante sira ne'ebé mak partisipa iha loron ikus kampaña eleitorál kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husi Partidu Fretilin iha Tasitolu, Postu Administrativu Dom Aleixo. PNTL halo prende motorizada hirak ne'e tanba kontra Kódigu Estrada númeru 6/2003. Konsege foti sai motorizada hirak ne'ebé maka identifika uza kanu resin, balu la uza espellu, balu la taka kapasete, balu tula ema na'in-tolu, ita konsege foti duni motorizada hamutuk 148. Agora daudaun iha hela Komandu Munisípiu Dili. Motorizada sira-ne'e, sira para tránzitu, sei pasa billete multa nian ba sira, depois sira bá selu iha banku, mak lori fila fali ninia resibu ne'e ba iha tránzitu, atu nune'e bele foti motorizada. Motorizada sira-ne'e rai iha Kuartél Polísia Caicoli Dili, bainhira na'in selu multa mak foin entrega fali motorizada. Antes ne'e mós PNTL prende motorizada 100 resin husi apoiante Partidu CNRT ne'ebé mak partisipa kampaña eleitorál kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian iha Tasitolu. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.